Bokajan Sub Division angkang Duimel Bhim Bahadur Rai ahem achatai along ni throksi apharman kardom kardi asai kepadopon abirta ripdunlong. Birta kahumridunlong atengke kedamtang Arkoi niphai 10 pen pangchengponsi niphai 16 mate ni throksi apharman kardom kardi padoponji pusi maiphu Bhim Bahadur Giri chunbang Bijoy Thappa lapen thanpari abang Dorji Lama atum pen pachinidun. যে এই ভাগৱত সাতদিনীয়া ভাগৱতত আমাৰ সম্পূৰ্ণ গোটেই বোকাজান এলেকাৰ ৰাইজক মই আমন্ত্ৰিত কৰিছোঁ এই আপোনালোকৰ চেনেলৰ মাধ্যমে। যদি তেখেতসকলে পাৰে, তেখেতসকলক মই আমন্ত্ৰিত কৰিছোঁ এই ভাগৱত পুৰাণত, আমাৰ ভাগৱত পুৰাণত। এইটোৱে আমাৰ message. Arkoi niphai 10 kecheng arni rong Soding armu kachejeng padoponsi adap porphai 11 apor pen kardom karcho asai dengponlo. Lapen labangso along Guru Lekhiram Shastriji pensi kardom kardi asai japonlo. Dumail গাঁও, গতিকে ইয়াত শ্ৰীমদ ভাগৱত পাঠ হৈ আছে। এইটো এসপ্তাহ কাৰ্যসূচী আৰু শ্ৰী ৰাম বাহাদুৰ ৰায়ৰ গৃহ প্ৰাংগণত এই সাতদিনীয়া শ্ৰীমদ ভাগৱত জ্ঞান যজ্ঞ সপ্তাহ পালন কৰা হৈছে। Lapen arnivang ta adap porphai 11 pen porphai 3 lapen arni kangsam porphai 6 pen ajo porphai 9 apor an padoponji. Labangso asai jasemet ke karlitang atum aphan akarjong kepangthir along kelun lapen arnam alam haihui anta chethanponsi pini adunthu arni anke ingsamjin pensi mei padoponbomlang. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.